Mae dy stafell weledu fel twg mochyn. Felly, taclus efo! Wwan! Rydw i'n trio mewn orau glas i wneud gwaith ysgol. Mae ganddo ni het a sgarff newydd sbon. Roeddwn ni yn wen o glis i glis pam gefais llythyr gan siwnt corn. Mae mam yn dweud fy mod i'n uchel fy ngloch yn canu a siarad 15 y dwsin. La la la! Edrychwch ar y fi, Ela! Mam! Aw, Lili! Mae Ginny wedi llyncu mil oherwydd mae'n bwrw hewragedd a ffe. Sori, Ginny. Dim mynd am dro heddiw, sori. Dwi wrth fy modd ac ar bigau'r draen oherwydd rydyn ni ar y teledu nos Lun 8 o'r gloch y nos bore. Rydw i yn codi calon Ela pan mae Ela yn yr ysbyty ac yn drist.